Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Заводитім ми выль эфир. Видзӧдӧй миянӧс, во чӧж кутам тіянлы висьтавны выльтор, петкӧдлыны выль йӧзӧс. Но талун миян, ми радӧсь и важ йӧзлы, сы вӧсна мый важ йӧз да важ ёртъяс кодь. Да век налы эм мый висьтавны. Талун миян студияын миян важся ёрт Елена Васильевна Иванова, финн-йӧгра этнопаркӧн веськӧдлысь. Бур лун. Александр Григорьевич, бур лун. Менам олӧмын тшӧтш эм вежсьӧмъяс, ме нин ӧні Катаева. Ме верӧс сайӧ петі. Вау! Вот аддзылін, вот выльтор локтіс. Да. Да. Но кутам через дефис. Иванова Катаева, да. Бур, бур. Бур, ме чолӧмала тэнӧ. Да. Татшӧм бур торйӧн, бур юӧрӧн. Вот. И мед эськӧ олӧмыс, кыдз шуасны, ладмас, и бур лоӧ, кыдз шуасны, да. Но кутам сёрнитны тэнад кӧзяйство овмӧс йылысь. Ме тӧда, мый вот сезон тэ восьтанныд нӧшта ӧти торйӧн, аскомысь тіян этнопаркын лоӧ ыджыд тор. Вот висьтав та йылысь. Да, сідзи эм. Миян кӧч тӧлысь 7-ӧд лунӧ воссьӧ арт-резиденция коми охотника «Йиркапа». Ми ветлім уна муясӧ и тӧдам, мый миян роч регионъясын уналаын позьӧ тӧдмасьны йӧзыслӧн культуракӧд, да? Но этшалаын эм культура, йӧзыслӧн культура, коді сэтшӧм топыда йитчӧма вӧр-вакӧд, кыдзи миян коми культура. И сійӧн ми ас кадӧ гӧгӧрвоим, мый миянлы зэв важнӧ висьтавны коми охотник йылысь, сылӧн культура йылысь. И сійӧн ми лӧсьӧдім проект, тайӧ ыджыд проект. Ӧні ми восьтам сӧмын кутшӧмкӧ юкӧнсӧ, да, частьсӧ. Проектыс шусьӧ «Арт-резиденция». Ми босьтім грант, ассоциация сиктса туризм, коді развивайтӧ, накӧд тшӧтш босьтім грант Президентскӧй фонд культурных инициативлысь да Лукойлысь. И восьтам арт-резиденциясӧ, и сыкӧд тшӧтш восьтам мастерскӧйяс, куим мастерскӧй. Мастерскӧйясас йӧзыслы кутасны нуӧдны мастер-классъяс, мастерскӧйясас кутасны висьтавны, кыдзи охотник, да, вӧралысь миян кыйсьӧ арын, гожӧмын. Ми тэкӧд эг висьталӧй сійӧ вӧралысьыслысь нимсӧ, да? Йиркап. Дерт, Йиркап, сійӧ миян мед мудер коми охотник, да, мед сюсь. Ме чайта, мый тӧдӧны, мый миян эм сэтшӧм ыджыд легенда, да, кыдзи. Да, миян весиг тӧ эм, кыдз шуасны, абу сӧмын, вот ми ог шуӧй, да, собирательнӧй вӧралысь, да, миян эм Йиркап, да, и та, ме чайта, мый та Йиркапсӧ тэ кутанныд ӧні кутшӧмкӧ ногӧн ас дорад, да, кыдз шуасны. Да. И не сибӧдны, а шуам, сійӧн флаг улын тэ кутанныд сӧвмыны. Да, сідзи эм, да, сы йылысь висьтавны, сылысь образсӧ именно представляйтны, да, медым миян челядь ёнджыка тӧдмалісны тайӧ культура йылысь, да, и мӧд муысь челядь, коді миян дінӧ локтӧны, тӧдмалісны коми охотник йылысь, коми охотник Йиркап йылысь. И тайӧ арт-резиденцияас йӧзыс вермасны тӧдмавны тайӧ легенда йылысь, коми охотник Йиркап йылысь. Сэсся налы висьталасны миян, кыдзи ме шуа, медгуманнӧй, да, коми календарь йылысь, охотничий календарь йылысь. А мыйла сійӧ гуманнӧй? Ну, кыдзи мыйла. Ме тӧда сӧмын ӧти охотничий календарь, медым сійӧ вӧлі лӧсьӧдӧма оз сы кад кузя, кор позьӧ выравны сійӧ или мукӧд зверь вылӧ, да, вӧрса пӧтка вылӧ, да, а сы кад кузя, кор на вылӧ оз позь охотитчыны. Ага, сы вӧсна, да, кыйсьыны, сы вӧсна мый найӧс колӧ видзны, да, найӧ лӧсьӧдӧны ассьыс челядьсӧ, да, и ассьыс котырсӧ, сідз шуам. И коймӧд жыр керкаас охотникыслӧн, конечно, висьтавсьӧ, кыдзи миян коми вӧралысьяс бӧрйисны аслыныс понъясӧс. Миян эм сэтшӧм ним, зырянская лайка. Гашкӧ, кывлін. Но став лайкаыс, ме чайта, йитчӧма финн-йӧгра войтыркӧд и торйӧн нин, да, вот и комияслӧн. И комияслӧн эм аслас лайка, да. Да, и торйӧн висьтавсьӧ, кыдзи бӧрйӧны коми охотникъяс аслыныс понъясӧс. А вай ме тіян видла тӧдмавны. Ме вӧлі челядьдырйи лыддя ме тіяс. Татшӧм, сійӧ сідз, да? Сідзи тшӧтш. Визьяс, тіян нырас тай, коді пытшкӧссяньыс. Да, сідзи тшӧтш. И сӧмын сідзи. Сійӧн 10 правилӧысь унджык. Збыль. Да, сійӧн волӧй. А тіянлы висьталасны. Тэ он кут висьтавны талун, да? Дерт, мыйла нӧ ме висьтала. Колӧ локны паркӧ, мед тӧдмавны, да. Ага, кодлы колӧ бур пон, должен локны финн-йӧгра паркӧ и тӧдмавны, тӧдӧмлы. Кыдзи аслыд бӧрйыны пон. Вот. Дерт, тайӧ проектыс, кыдз ме шуи, тайӧ только первой частьыс проектыслӧн, да? Первой воськов. Ми ӧні гижим выль заявка, выль грант вылӧ. Ми гӧгӧрвоам, что колӧ оформляйтны став территориясӧ. И арт-резиденция сійӧ абу только керка Йиркапыслӧн, да, сійӧ, дерт, колӧ тропаяс вӧчны вӧрас, да, миян нин эм тропа юкӧн, кӧні лӧсьӧдӧма и висьтавсьӧ, кыдзи миян, кутшӧм вӧралысьяслӧн эм, да, налькъяс, да, мый, да, да. А миян эм вӧр керка. Но миян вӧр-васа культураыс, коми культуракӧд йитчӧм, сійӧ уна озырджык. И сійӧн, дерт, колӧ и выставкаяс вӧчны, да, ми кӧсъям вӧчны торъя ещӧ беседкаяс и вӧчны беседка, кӧні позьӧ сідзжӧ нуӧдны мастер-классъяс, но кухнякӧд йитчӧм мастер-классъяс, да, ывлавывса ыджыд пачӧн. Ага. И чайта, мый тайӧ колӧ. И тайӧс ми кутам лӧсьӧдны. И эм сідзжӧ юкӧн, кӧні ми тӧдмӧдам лямпа культуракӧд. Ӧні нин арт-резиденцияас лӧсьӧдӧма пункт проката лямп. Тӧданныд, мый кык во миян дінын нуӧдчис лямпиада. Ну да, тіянлы быть нин сэсся лямпасӧ пиаритны. Но и татшӧм кыв нин аддзис да пиаритны. Но мед. И вот дерт нин сійӧ Йиркапыс да сэтшӧм пыдіа нин тіян сирасьӧма. Да, нин мероприятиеяс, и весиг тай муыс, да, кӧні ті оланныд, да, сійӧ пыр ёнджыка, ёнджыка Йиркапӧ тіян вуджӧрас артмӧ, да, сійӧ? Да, да, сідзи артмӧ, сідзи артмӧ, и быд во, ми ог ӧти во нин тайӧ вопроснад занимайтчам, и быд во ми унджык и унджык тӧдмалам охотникъяс йылысь, и ми аддзам, мый кор йӧзыс миян дінӧ локтӧны, найӧ унджык и унджык та йылысь кӧсйӧны тӧдмавны. Найӧ кӧсйӧны пукалыштны костёр дінын и тӧдмавны, кыдзи охотникъясыс, ӧні тай том войтырыслы шуӧны «правила выживания в лесу», бушкрафт шусьӧ. Да, да, да. Да? А миян охотникъясыс пыр выживайтісны миян А миян сійӧ олӧмыс вӧлі. Да, миян татшӧм вӧлі олӧм. И сійӧн тайӧ зэв интереснӧ тӧдмавны, кыдзи тӧвнас сюрин кӧ, да, сюрин кӧ вӧрӧ, кыдзи позьӧ не кынмыны и, да, и узьны. Кыдзи готовитӧны сёянсӧ, кор ылӧ мунӧны. Тайӧ тоже зэв интереснӧ. А вот тіян татшӧм проект, вот мен век окота вӧлі сійӧ весиг тай йӧзыслы висьтавны, ну, челядьдырсянь ми тӧдам, шуам, мый позьӧ сёйны вӧрын. Вот нинӧм кӧ абу, мый позьӧ сёйны збыль вылас, да? А ведь уна тор комияс тӧдлісны. Да, и кыдзи видзӧны, да, сёянсӧ, запасъяссӧ, и мый лӧсьӧдӧны аскӧдыс босьтны, тайӧ тоже интереснӧ. Сійӧ жӧ кос яйыд, сійӧ зэв чӧскыд шыд сыысь артмӧ. А вот этійӧ ме ыджыд бать на менӧ велӧдліс. Мися, вот нянь, сукар да мый да косьтам. А мися, мыйла сукарсӧ, мыйла прӧстӧ няньсӧ он босьтӧй. Сійӧ видлы кыскы. Да. Да, и вот сійӧ ӧти-кӧ сійӧ кокни, а мӧд-кӧ сійӧ оз портитчы. Да. Да. А ме, например, зэв ёна радейта вӧлі, кор батьӧм локтас вӧрысь и вайӧ кӧч гӧснеч. А, да. И ме сійӧс вӧлі сэтшӧма виччыся. Кӧчсяньыс. Да. Ага. Кӧть няньтор вермас вайны, да, да неуна пул. А сійӧс вӧлі зэв ёна виччысян. Ну, челядьлысь вӧлі ылӧдлӧны, да, тайӧ торнас. Да, кыдз гӧснеч. Да. И тайӧ тоже, это, та же тоже традиция, да, тоже позьӧ, тайӧ тоже элемент культуры. Да, да, да. Ме просто думаю, это вот ми ёнджыкасӧ вот Россияас вот видзӧдан, кутшӧм войтыръяс олӧны, и унджыкыслӧн сійӧ земледельческая культура, да, да. А комияслӧн сійӧ дзик мӧд, да. Комияслӧн вот видзӧдан кӧ, сійӧ мойдъяс, мифологияс, сэні унджык как раз вот именно вӧралан культура. Да. Кыйсян культура, да. Эз ведь просто так миянӧс сійӧ важӧн шуны люди леса, да? Но сідзи эм, сідзи артмӧ, и ми сэтшӧмӧн и колям. Кӧть олӧмыс вежсьӧ, а ме тӧда, мый сӧмын кык тор вынтӧ сетӧ миянлы бӧр. Сійӧ вӧр да пывсян. Да, пывсян. Эм на татшӧм история, да, кыдзи вӧрын пывсьыны, да, вот коми вӧралысь вот сійӧ оз ӧти лун кежлӧ мун сэтчӧ. Сійӧ тӧлысьясӧн вӧлі, тӧвбыд вӧлі олас, да. Ну, кӧдырыс волывлӧ, дерт, вӧлі гортас, мед прӧмысӧ вайны да, мыссьыштны да, мый да. Но сэні сійӧ и мыссьыліс, и пывсьыліс вӧрас тшӧтш, да, и вӧр керка либӧ орччӧн вӧлі пывсянсӧ вӧчас. Вот, ме ог тӧд, вот тӧдан, наверно, сійӧ. Да, да, да. Либӧ сійӧ жӧ керкас, кӧні сійӧ овліс, сійӧ пывсян вӧчлас. Да, да. Сійӧ пывсян моз ломтлылас, сэні мыссяс, сэсся бара сэні уже олан керка. Да. И тайӧ проект кузяд миян артмӧ и коми керкаыд эм, да, сійӧ тшӧтш быттьӧкӧ торъя юкӧн тайӧ став арт-резиденцияыслӧн, да, коми керка эм, вӧр керка эм миян, сійӧ ме нин шуи, трӧпад налькъяснад миян эм, сэсся миян эм амбар торъя, кӧні йӧраяслы ми сёянсӧ лӧсьӧдім, да, и видзам. Йӧраясыд ловъяӧсь на? Ну, слава богу, да, ловъяӧсь. Ми найӧс видзам, и ӧні ещӧ кроликъяс миян содісны, лоисны, да. Кӧч пыдди. Кӧч пыдди, да. И, ну, ми аддзам, мый челядьыслы интереснӧ вӧліны да видзӧдлыны. И тайӧ тоже торъя культура, да, кыдзи охотникъяс, мыйла ме шуи, гуманнӧйӧсь, да, найӧ ведь збыль эз лӧсьӧдны про запас, да, найӧ лӧсьӧдісны аслыныс сӧмын сійӧ, мый налы колӧ. И сійӧ жӧ йӧраяс кузя, да, найӧ жӧ, найӧ зэв аккуратнӧя найӧс видзисны, да, некор торъя лишнӧй йӧра эз лӧсьӧдны вӧрысь, да. То есть тайӧ вӧлі, ну, оз даже поддерживайтны, ну, кодкӧ лишнӧй йӧраӧс босьтіс вӧрысь. Но босьтны колӧ сы мында, мый тэд колӧ. Сы вӧсна мый тэд мӧд во аслыд бара жӧ ковмас босьтны, а унджык кӧ курыштан, сэсся мӧд во оз ло, да? И вот сійӧ баланссӧ вӧлі кутӧны. Да, да. И, дерт, ми аддзам, что тайӧ ставыс интереснӧ челядьлы. Найӧ локтӧны, видзӧдӧны тайӧ жӧ пасъястӧ, да, тӧдмалӧны вӧрса пасъястӧ. Сійӧ жӧ нефтьнас миян пасъястӧ рисуйтӧны, да. И тӧдан, вот, миян таво чужис ещӧ ӧти мӧвп вӧчны ӧти проект челядьлы. Ми ыстім заявка и получитім августын, выиграйтім проект, шусьӧ «По легенде о золотой бабе», да, «По легенде о Зарнянь». Ми вӧчам ыджыд фестиваль «Дуатлон», сійӧ артмӧ фестиваль-квест сьӧма, челядь. Миян дінӧ вермасны став республикаысь локны челядь, 14–18 арӧса, сійӧ командаяс, 10 морта командаяс колӧ чукӧртны. Елена Семёновна, ми тайӧ сёрнитам, мыйла тайӧ абу дженьыд сёрни. Да, но бур. А ӧні ми просто коставлам дженьыд реклама вылӧ, сэсся вот тайӧ сёрни вылас бергӧдчылам. Ӧні миян неыджыд реклама. «Ми тані олам» уджтас веськыд эфирын. Ме казьтышта, ми талун сёрнитам финн-йӧгра этнопаркӧн веськӧдлысь Елена Васильевна Иванова-Катаевакӧд. Но вот, ми ӧні заводитім нин сёрнитны нӧшта ӧти проект йылысь. Абу нин Йиркап, а Зарниань. Да. И вот, мыйын сэні, шуам, интересыс? Ме нин шуи, мый ми тайӧ проектсӧ лӧсьӧдам челядьлы. Любой команда республикаысь вермас миян дінӧ шыӧдчыны, 10 морта команда. Командаас вермасны пырны челядь 14 арӧса, 18 арӧсӧдз. Ага. И локны миян дінӧ, ми лӧсьӧдам тайӧ проектсӧ октябрь тӧлысь кежлӧ, йирым тӧлысь кежлӧ. Коли тӧлысь? Да, коли тӧлысь. Тайӧ фестиваль-дуатлон или фестиваль-квест. Челядьыс кутасны лун тыр котравны парк кузя да ыб кузя и вӧчны, выполняйтны заданиеяс. Дерт, заданиеяс ставыс йитчӧма коми культуракӧд. Тайӧ и вӧралысь культуракӧд, да, и кухня культуракӧд. И кутасны тӧдмавны местнӧй история, да, история, сиктыслӧн историякӧд тӧдмасясны. И кутасны чукӧртны уръяс. Кутшӧм уръяс. Баллъяс, да. Быттьӧ, да? И коді медуна ур чукӧртас. Гашкӧ, колӧ суӧдны, котӧртны да суӧдны уръяс. И коді медуна ур чукӧртас, сійӧ вермас, сылы козьналасны подарочнӧй сертификат 100 000 шайт вылӧ. Колӧ котравны, медым босьтны 100 000 шайт. А мый ӧти лун котравнытӧ? Да, а позьӧ мен котравлыны тшӧтш? О, тайӧ сӧмын челядьлы, да. Сӧмын челядьлы. Но вермас локны любӧй районысь, любӧй сиктысь, любӧй карысь, республикаысь команда. А мый командаяс вот ӧні вот шуам, да, вот миянӧс кӧ кывзӧны, но ме гашкӧ, кӧнкӧ ещӧ юӧрыс эм та кузя, вот налы колӧ 10 мортӧс чукӧртны, да? Да, на асьныс чукӧртӧны, асьныс определяйтӧны, коді командаыс. И сэсся заявляйтчӧны паркӧ, заранее регистрируйтчӧны, шуӧны, что вот ми кӧсъям тайӧ фестиваль вылас локны. Ми найӧс торйӧн, дерт, шуам лунсӧ, да, кор лоӧ кадсӧ. А челядьыс должен лоны ӧти школаысь или любӧй, разный? Любӧй школаысь. Вермасны кӧть ёртъяс просто скооперируйтчыны, локны. Вермасны мам-батьыс скооперируйтны челядьсӧ котыръяснас, да, и А то вот «Юрганса» уджалысьяс кывзӧны миянӧс, шуӧны, а ми вермам ассьыным челядьӧс? Дерт, дерт. Да, дерт, верманныд 14 арӧссянь 18 арӧсӧдз челядь вермасны волыны. Тайӧ проектсӧ миянӧс поддержитіс, ті тӧданныд, «Движение первых» йылысь. Найӧ миянлы сетісны грант, и тайӧ грант вылӧ ми кутам лӧсьӧдны тайӧ ыджыд проектсӧ. Сэсся сійӧ жӧ луннас миян том войтыр Комиысь лӧсьӧдӧны ыджыд би-шоу, биа-шоу, шусьӧ «Зарни ань». Да. И лоӧ сійӧ паркын. Ага. Ну, сійӧ культурнӧй, да, сійӧ культурнӧй юкӧныс. Ну, в общем, колӧ котравны и колӧ вочавидзны. Ӧд и котравны, ӧд и вочавидзны. Да. И юр вем вылад, да, лоӧны заданиеяс. И, дерт, коді сильнӧйджык, тшӧтш сійӧс проверитам. Да. Зэв интереснӧй тор. Ну вот, эм на кадыс, и ме эськӧ кӧсйи ещӧ сёрнитыштны. Коркӧ тэкӧд сёрнитігӧн ме гӧгӧрвои, мый тэнад эм нӧшта ӧти интереснӧй идея и кӧсйӧм, да, тайӧ сёян-юан. Финн-йӧгра сёян-юанӧн, шуам, сійӧ чукӧртны рецептурасӧ, да, либӧ вӧчны кутшӧмкӧ бара жӧ гажмёк, тэ сыкӧд йитан. Тӧдан, Александр Григорьевич, ме чайта, мый туризмын, вот, ми тэкӧд тшӧтш туристъяс, да, ми ветлам мукӧд муӧ, кыдз уна йӧз Коми муысь, да, и мый ми видзӧдам, кӧні овны да мый сёйны. Да. И пыр видзӧдам местнӧйсӧ. Мый некор на эг видлы. Да, мый некор на эг видлы. И дерт, ме гӧгӧрвоа, мый зэв колана тор тайӧ коми сёян-юан кӧнкӧ сӧвмӧдӧн ин да, и кӧнкӧ колӧ, медым оз сӧмын бабъясным да пӧчьясным да гортаным петкӧдлӧй тайӧ коми культура, сёян культурасӧ. Но и миян ресторанъяс и кафеяс мед петкӧдласны. И ми тайӧ, та кузя уна во уджалам тайӧ вопрос вылын. Ме уджала ещӧ комитет по туризму торгово-промышленнӧй палатаын, миян вӧлі таво аддзысьлӧм, 40 предприниматель волісны тайӧ аддзысьлӧм вылӧ, и ставӧн шуисны, мый найӧ готовӧсь и кӧсйӧны представляйтны коми кухня. Но эмӧсь сьӧкыдлунъяс. Медводз, пӧшти миян Комиын абу местнӧй литература, коми литература, кӧні позьӧ, кӧні правильнӧя гижӧма коми рецептъяс. Кодкӧ вунӧдӧма рецептурасӧ, да, кӧнкӧ кутшӧмкӧ составляющая вунӧдӧма. Елена Васильевна, рецептура, ме гӧгӧрвоа, мый йылысь тэ шуан, да. Но татшӧм тор ӧти менам тӧдса вӧлі сур чукӧртӧ рецептура, кыдзи вӧчны сур. Рецептыс разнӧй, да? 400 сюрӧма, кыдз нӧ та йылысь гижан, мися. Но аддзан, и ми гӧгӧрвоим, что колӧ ӧнія поваръяссӧ, кодъяс уджалӧны миян кафе-ресторанъясын, чукӧртны миянлысь этнографъясӧс и йӧзӧс, кодъяс увлекайтчӧны или тӧдӧны коми кухнясӧ, и ставӧн тшӧтш ветлыны гастрономическӧй, лӧсьӧдны гастрономическӧй экспедицияяс районъясӧ. И ми ӧні миян уджалысьяскӧд тшӧтш оформляйтам заявка грант вылӧ, да, медым получитны деньга и ветлыны, ме зэв ёна кӧсъя Кулӧмдін районӧ, Удора, Кӧрткерӧсӧ, да, Ижма, мен чайтсьӧ, мый быд районын шаньга кындзи эм сымда рецепт, мый йылысь ми ёнасӧ ог на тӧдӧй. А миян поваръяс уж точно оз тӧдны. И налы колӧ сначала тӧдмавны, кыдзи бабъясным лӧсьӧдӧны, да, тайӧ рецептъяссӧ. А сэсся асьныс нин найӧ уджаласны, мыйкӧ вежыштасны, и уже петкӧдласны тайӧ блюдӧяссӧ асланыс объектъяс вылын. Ми тӧдан Еляты директорыскӧд, Иван Владимирович Дегтярёвкӧд ми сёрнитім. Сійӧ мен шуис: Лен, ме первойӧн шеф-поварсӧ тшӧтш ыстала, потому что кор на дінӧ локтӧны йӧз, найӧ тшӧтш кӧсйӧны мыйкӧ местнӧй кухня видлыны. А ӧні сылӧн роч поваръяс, да, а найӧ местнӧй кухнясӧ оз тӧдны. И сылы тшӧтш интереснӧ тӧдмавны коми кухня. Да, вот менӧ, дерт, помавны колӧ вот сёрнинымӧс. А весиг тӧ даже не локтысь йӧз, а весиг тӧ миян йӧз, например, вот тэ шуан, и быд районӧ кӧсъян ветлыны, быд районын разнӧй сёян ещӧ эм. Шаньга кындзи, да, шаньга тӧ, дерт, сійӧ. Да, весиг тӧ и шаньгаяс разнӧя вӧчӧны. Ну да. Вот. А налӧн, кыдз шуасны, аслыспӧлӧслуныс ещӧ сыын, мый налӧн разнӧй зверь-пӧтка. Шуам, сійӧ жӧ Удора, сійӧ вьюнтӧ тай сёйӧны, кӧн сійӧ сӧмын Удораын. Кӧн ещӧ тэ сійӧ видлан, да? Вот. И татшӧм торйыс быд районын аслас эм, да. И весиг тӧ миянлы интереснӧ, а мый эськӧ вот сійӧ жӧ Удора вьюнтӧ сёйӧны, да, сійӧ зэв интереснӧ, да. Или ёс сёйӧны, сэм сёйӧны, ещӧ некӧн оз. А мукӧдыс даже оз тӧдны, мый сэтшӧмыс ёс. Да, да. Сійӧ жӧ Луздорын миян ёс, ну. Ага. Ми ог тӧдӧй. Вот, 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 асьнымӧс на весиг тӧ тӧдмавны интереснӧ. Да. То позьӧ шуны, сэсь, кыдз шуасны, корсьны, корсьны, судзӧдны и судзӧдны. Ме тӧда, мый ме уна нин ачым тӧда, но ме тӧда, мыйта на ме ог тӧд. Да. Коми кухня йылысь. Да. Бур. Кутам тӧдмавны водзӧ. Но а ӧні мен кад нин янсӧдчыны тіянкӧд и телевизор видзӧдысьяскӧд. Аттьӧ, Елена Васильевна, мый волін. Аттьӧ тіянлы, кӧч тӧлысь 7-ӧд лунӧ, 11 часын ме тіянӧс ставнытӧс виччыся этнопаркын. Да. Но а телевизор видзӧдысьяслы нӧшта ӧтчыд кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі этнопаркӧн веськӧдлысь Елена Васильевна Иванова-Катаева. Став бурсӧ. Став бурсӧ.